Hola a todos, la próxima revolución de la inteligencia artificial no se programará, se iluminará. Bienvenidos a El Nuevo Framework en Ingeniería, el canal donde desciframos las bases de la ingeniería para construir ese futuro. Hoy, en nuestro curso de radiofrecuencia y microondas, empezamos. Muy bien, equipo, hoy vamos a ponernos la bata de médicos de sistemas RF, vamos a aprender a diagnosticar una línea de transmisión, a tomarle el pulso y a entender los síntomas que nos gritan que algo no va bien. Cuando una onda de microondas viaja felizmente por una línea y, de repente, se encuentra con una carga desadaptada, es decir, una antena cuya impedancia no es la misma que la del cable, ocurre una colisión. Parte de esa energía no puede ser entregada y se refleja, viaja de vuelta hacia el generador. Y esta colisión, este encuentro entre la onda que va y la onda que vuelve, crea un fenómeno fascinante y, lo más importante, perfectamente medible, la onda estacionaria. Para que esto quede grabado a fuego, usaremos una analogía central. Imaginen que están en el borde de un estanque en calma y lanzan una piedra. Una ola perfecta viaja hacia el otro lado. Ahora, imaginen que un amigo, justo en el lado opuesto, lanza una piedra idéntica al mismo tiempo. Las dos olas viajan una hacia la otra. ¿Qué pasa cuando se encuentran? En algunos puntos las dos crestas se suman, creando una ola el doble de alta. Es una interferencia constructiva. Pero en otros puntos, la cresta de una ola se encuentra con el valle de la otra y se anulan mutuamente, dejando el agua en perfecta calma. Es una interferencia destructiva. El patrón resultante de picos y valles que ya no parecen moverse, sino que solo suben y bajan en el mismo sitio, es una onda estacionaria. Eso es exactamente lo que le pasa al voltaje y a la corriente en una línea de transmisión desadaptada. En primer lugar, vamos a hablar del indicador de salud más famoso de la radiofrecuencia, el VSWR, o como lo llamamos en español, ROI, por relación de onda estacionaria. El VSWR es el termómetro de nuestro sistema. Es una simple cifra que nos dice qué tan severo es ese patrón de ondas estacionarias. Se define como la relación entre el voltaje máximo que encontramos en los picos de la onda y el voltaje mínimo que medimos en los valles. Es así de simple. VSWR es igual a Vmax dividido entre Vmin. Pero, ¿de dónde vienen esos máximos y mínimos? El Vmax ocurre donde la onda que va y la que vuelve están en fase, sumándose en una interferencia constructiva. El Vmin ocurre donde están en oposición de fase, restándose en una interferencia destructiva. Y aquí viene la relación más importante que deben memorizar. El VSWR es una manifestación directa de la magnitud del coeficiente de reflexión, gamma. La fórmula que conecta la causa, la reflexión, con el síntoma, la onda estacionaria, es VSWR es igual a 1 más la magnitud de gamma dividido entre 1 menos la magnitud de gamma. Esto nos permite crear una escala de dolor para nuestros sistemas. Un VSWR de 1 a 1 es la situación perfecta. Significa que gamma es 0, no hay reflejo. El mar está en calma, no hay onda estacionaria y el voltaje es constante a lo largo de toda la línea. Un VSWR de 1.5 a 1 significa que se refleja un 4% de la potencia. Esto se considera muy bueno, un sistema sano. Un VSWR de 2 a 1 ya implica que se refleja el 11% de la potencia. Es el límite aceptable para muchas aplicaciones, pero si llegamos a un VSWR de 3 a 1, se está reflejando el 25% de la potencia. Un cuarto de la energía que con tanto esfuerzo hemos generado se está perdiendo, y peor aún, está volviendo hacia nuestro transmisor, pudiendo dañarlo. Es un sistema enfermo. El segundo concepto de nuestro diagnóstico son la impedancia máxima, Zmax, y mínima, Zmin. Si hemos dicho que el voltaje y la corriente están variando a lo largo de la línea, subiendo y bajando, la impedancia, que es la relación entre voltaje y corriente, también debe variar. Zmax y Zmin son los valores de impedancia extremos que encontraríamos si pudiéramos medir en diferentes puntos de la línea. En el punto donde el voltaje es máximo, la corriente es mínima y por tanto la impedancia es máxima, y viceversa. Y la matemática aquí nos regala una relación sorprendentemente simple y hermosa. La impedancia máxima es igual a la impedancia característica de la línea multiplicada por el VSWR, y la impedancia mínima es la impedancia característica dividida por el VSWR. Esto tiene una implicación profunda. Demuestra que una línea de transmisión desadaptada actúa como un transformador de impedancias. Una simple línea de 50 ohms conectada a una carga que produce un VSWR de 3 a 1 presentará una impedancia de 150 ohms en algunos puntos y de 16.7 ohms en otros. La línea ha perdido su identidad. Ya no parece de 50 ohms. Se convierte en un camaleón que cambia de color a lo largo de su longitud. La tercera pieza de nuestro diagnóstico es el coeficiente de transmitancia, T. Es la otra cara de la moneda. Si el coeficiente de reflexión nos dice qué parte de la onda rebota, la transmitancia nos dice la parte buena de la historia, qué parte de la energía logra atravesar la frontera y llega a la carga.
ya que hay que hacer una distinción crucial entre voltaje y potencia. El coeficiente de transmitancia de potencia es el que realmente nos importa. La potencia no se crea ni se destruye en la frontera. La potencia que se transmite es simplemente la potencia que incidió menos la potencia que se reflejó. Y como la potencia es proporcional al voltaje al cuadrado, la relación es muy simple. La potencia transmitida es igual a 1 menos la magnitud de gamma al cuadrado. Volvamos a nuestro ejemplo del VSWR de 3:1, donde la magnitud de gamma era 0.5. Esto significaba que el 50% de la amplitud del voltaje se reflejaba, pero la potencia reflejada es gamma al cuadrado, es decir, 0.5 al cuadrado, que es 0.25. Solo el 25% de la potencia rebota. Por lo tanto, el coeficiente de transmitancia de potencia es 1 menos 0.25, es decir, 0.75. El 75% de la potencia logra llegar a la carga. Esto es una buena noticia, pero el 25% perdido sigue siendo un problema. Finalmente, el cuarto concepto es diferente. No es un problema causado por reflexiones, sino una propiedad fundamental e inevitable del viaje, la generación de retardo de fase. Sencillamente, a una señal le toma un tiempo finito recorrer la longitud de una línea de transmisión. Este retardo en el tiempo se manifiesta como un retardo en la fase. La señal no viaja a la velocidad de la luz en el vacío, viaja a una velocidad más lenta, determinada por el material dieléctrico del cable. A esta reducción de velocidad la llamamos el factor de velocidad. El retardo temporal es simple, es la distancia dividida por la velocidad, pero lo que realmente nos importa en RF es el retardo de fase. ¿Cuánto ha girado la fase de la onda durante ese tiempo? Esto depende críticamente de la frecuencia. Una señal de alta frecuencia oscila muchas más veces en el mismo lapso de tiempo. El cambio total de fase es el producto de la constante de fase, beta, y la longitud de la línea. En sistemas de baja frecuencia, este retardo puede ser despreciable, pero en microondas es absolutamente fundamental. Lo usamos a nuestro favor para diseñar antenas en fase, los Phaser Arrays, que utilizan líneas de longitudes precisas para introducir retardos específicos y así dirigir el bus de radiación electrónicamente sin mover una sola pieza mecánica. Así que ahí lo tienen, el diagnóstico completo. El VSWR es el termómetro que nos dice si hay fiebre en el sistema. Zmax y Zmin nos revelan cómo la línea se transforma bajo esa fiebre. El coeficiente de transmitancia nos dice cuánta energía útil sobrevive a la enfermedad y el retardo de fase es el tiempo inevitable del viaje, una propiedad que podemos usar de forma creativa en nuestros diseños. Con estas herramientas ya no mirarán una línea de transmisión como un simple cable, sino como un sistema dinámico que pueden analizar, diagnosticar y en última instancia curar.